Assalamualaikum. Apakah dengan benar dengan Ibu Indri? Ya. Saya perawat Nafita yang jaga di ruangan ini. Saya akan melakukan tindakan yaitu melakukan teknik nafas dalam untuk Ibu dan mengajarkan untuk efektif. Nanti tujuannya agar Ibu dapat mengeluarkan sekret yang ada di dalam tubuh Ibu, dan prosedurnya nanti Ibu bisa mengikuti apa-apa dari saya. Apakah Ibu bersedia? Ya, bersedia. Baik, saya izin cuci tangan pakai antis dulu ya. Ibu posisinya mau dudukan atau rebahan? Oh iya, Ibu posisinya yang nyaman ya Bu, apa butuh bantuan untuk mengatur? Sudah nyaman? Baik Ibu. Ibu bagaimana tadi malam tidurnya nyenyak? Alhamdulillah nyenyak. Makannya habis Bu? Alhamdulillah. Izin ya Bu, naruh perlak di lagi Bu. Nanti Ibu tangan satu bisa pegang di dada dan tangan satu di abdomen Ibu, di perut Ibu. Seperti ini. Ya, masker dicopot. Baik, Ibu bisa bernafas, nafas yang panjang ya Bu. Nanti untuk mengeluarkan nafasnya lewat mulut. Nanti 3 kali, yang 2 kali itu nafas dalam dan dikeluarkan lewat mulut. Yang ketiga langsung dibatukkan ya Bu, biar sekret atau riaknya bisa keluar dan dimasukkan di sini. Udah bisa dimulai Bu? Ya, Ya, bismillahirrahmanirrahim. Ibu bisa nafas dalam, keluarkan Bu. Lagi, keluarkan Bu. Terus yang ketiga bisa dikeluarkan sekretnya ya Bu. Keluarkan sekretnya Bu. Ya. Apakah Ibu ingin melakukannya 1 kali lagi atau sudah? Ya, sudah cukup. Baik Ibu, saya rapikan alat terlebih dahulu ya Bu. Baik Ibu, saya sudah selesai melakukan tindakannya. Nanti saya akan kembali lagi ke sini 1 jam untuk melakukan tindakan TTV. Sebelum saya berpamitan, saya ingin mendoakan Ibu terlebih dahulu. Mohon Ibu bisa mengamini ya. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma rabbana siyadi bil ba'sa isfian tasyaki la syifa'ai la syifa'uka syifa'ala yugadiru saqama. Amin. Saya izin berpamitan ya Bu. Terima kasih. Assalamualaikum.